ustedes. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Chaymi papay kunan tarde, qhari warmi, qhawari, tanteari, qhari masi. Kallpachayki kaptin, 30 añosnikipi kaspaykim, ay papay kay malta toro hinapas kallpakachachkanki maypipas. Kunanmi qawanki Tayta Diospa palabranta, a su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Dios advierte a toda la humanidad. Ima nispantaq Tayta Dios advierten? Dios mismo advierte eso. Vamos, libro de Oseas, capítulo 7:13. Manam kay palabratachu rimananchik kara. Razontam Tayta Dios palabrata churaykun. Chaymi hermanaykuna nichkayki. Manam mama maychikatataq esposoykita rueganki, taytataya pero mañapuy, Señortaya mañaykapuy, Señortaya waqaykapuy. Manach qamta kasusunkichu, kasurunqaqa alto cielopi kaqtam. Manam qamtaqa kasusunkichu, mami. Allin horamanta culto tarde yanukaykapuy, trabajoman riptinpas mikunachanta listochata churaykapuy. Munaspa chirinqa, mana munaspaqa hinaya puñukuchkachun. Maypiñam suwankapa hinapas ñawin qawarikurunqa hospitalpi. Maypiñam papay qawarikurun hatun hatunmanta carcelpiñam qawarikurunqa. Dios amado, manam chaytaqa munachwanraqchu qhari masiykuna. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Tayta Diospa palabran, libro de Oseas, capítulo 7:13. Ima nispantaq kunan kay kuyayllapaq chuya Santo Espíritu rimarin. Ñuqaqa 100% Tayta Diospa kay Espíritu Santontaqa creenipuni, aceptanipunim. Manam paykunaqa riman aychanpa munasqanmantachu, pero hay que aprender discernir también. Haykataq kusisqa. Chaymi kay palabraqa sunquymanmi yaykurun. Y manam lliwpachu yaykun. Sunquymanmi hukninpa rimasqan yaykurun. Concuerdanmi kay palabrawan. Chaymi kay palabrata qawachkanchik. Imanintaq kay siminta utilizaykuspan? ¡Ay, llaqtallay! Waqaymi hamuchkan. Ninchu icha manachu? Yanqatachu rimarusqa? Vamos, palabrata qawasunchik. Libro de Oseas 7:13. ¡Ay de ellos! Porque se apartaron de mí. Destrucción vendrá sobre ellos. Porque contra mí se rebelaron. Yo los redimí y ellos hablaron mentiras contra mí. En otra versión dice, que mal les va a ir, se arrepentirán de haberme abandonado. Terribles cosas vendrán sobre ellos, porque se han rebelado contra mí. Yo estoy dispuesto de salvarlos. A su nombre, ocupen sus asientos, siervos amados. Imanintaq? Taytamanta karuncharuyqa facilchallam. Kunallampas pasakuwaqmi, papi. Hatarispayki pasakuy. Paqarintam qawankiqa, minchatam qawankiqa. Viajasqaykipim qawarikurunkiqa. Trabajoykipim qawarikurunkiqa. Manam chaytaqa munachwanchikchu. Amados hermanos, haykapkamam Señor kaynata rimapayawasun. Haykapkamam Señor ruegawasunchik. Ay, churiy, kuyaykim nispa, pero runa mana chayta uyarinchu. Es que manam qamqa experimentankiraqchu imaynam Tayta Diospa makin kasqanta. Qamqa ñaqa nisqaypi hinapas 25, 30 años, 32 años, kikos qawakachachkanki kay locutoro hinapas imat ñuqata imanawanqa. Dios amado, chaynam runapa vidan, antes qamkunapa mana chayna kanchu. Diferentes lugares, warmipas qharipas, carruchayki kan, trabajoyki kan, negociochayki kan, wasichayki kan, lotichayki kan, Dios amado, yuyankichu wakinmantaqa. Chaytam nin palabra. Ay de ellos, porque se apartaron de mí. ¿Qué cosa es destrucción? Destrucción va a venir. Destrucción, destruir quiere decir pedaciar. Ñutusqa ninan. Ay, chikataq mamá, hermanos varones, wasichanchik mawkayarun. Hinaptin material noblewan ruwanapaq imatam ruwanchik? Destruir. Ñutuparunchikchu icha manachu? Cargador frontalta, maquinariata, hermanos retroexcavadorata winaruptinchik chay achiparun, ñutuparun, hinaspa huecaterun. Chaytam Señor nin, achaynam ñuqa qamta destruirusayki. Imapaqtaq Tayta Dios qayawanchik? Payta servinapaq. Señorllayqa qayaykullawara payllataña ñuqa servinaypaq, payllataña ñuqa qatinaypaq. Makillayqa Diospaqmi ruranqa, chakillayqa Diospaqmi purinqa, simillayqa paymantam willanqa. Urqukuykuy estadísticamente, imapitaq kay chakiyki corrikachan? Imatam ruwan kay makiki warmi qhari? Imatam ruwan kay simi? Imatam ruran? Manachu Dios Taytaqa huk punchaw qanman ñuqaman vidata quwaranchik? Payllata sirvinapaq, payllata alabanapaq, payta yupaychanapaq, waqay hamuptinpas. Aunque venga tempestades, aunque venga terremoto, nada temas, oh mi hermano, esfuérzate, sé valiente. Kunan hermanos, pastor raqchachaykuwanchik, mana tupaykuy, mana imaniykuy, ama chayna kaychu qhari. Hamuchkanmi qampaqmi chay destrucción. Qammi ninki pitaraq nin. Yachakuchkankim concienciaykipi. Acusachkasunkim kunan Señor. Qamtam qhari nisunki, warmipipas kachkankim kaypi. Manam Tayta Diosqa cualquiera runa masikichu burlakunaykipaq. Humilde mamaykitach, humilde papaykitach, joven señorita burlakunki. Mana letra liya yachasqan hawa burlakunki, creichinki. Pero manam alto cielopi kaqtaqa creyichiwaqchu. Hay dos oídos, hay dos ojos que mira. Se llama ojos de Cristo. Se llama los oídos de Cristo. ¿Cuántos mis hermanos me estarán escuchando por vía Facebook, por vía internet? Escucha para ti también esta palabra. ¿De dónde me estás escuchando? Y comparte esta palabra. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Kuyayllapaq precioso palabra, maravilloso palabra. Chay destrucción hamuruptinraqmi qawarikurunkiqa. Chay nanaypiraqmi qawarikurunkiqa. Manaña chakiyuqñam qawarikurunkiqa. Hermanos amados, chaytaqa amaraq suyaychu, papi. Señorqa kuyasuspaykim kay palabrata churaykun. Manam kay lugarpi ñuqaq tarikunaychu kara, pero Dios Tayta permitiykun qamkunawan kay kuyayllapaq kawsaq chuya palabrata uyanakuykunanchikpaq. Hermanos, señores, autoridades, ojo oído. Ñuqapas pasaranim autoridad municipalidadpi. Amam papay rurankiqa recto y derecho qamqa kanki. Hijo de Dios, manam cualquierachu kanki. Chaymi papay municipalidadpi aparqani tesoreriata. Imatataq ñuqa niwaq gastoka gastota gastaruq kaniku, un ejemplo, 50 soles, 100taña churaykuy gastotaqa. Pasajitaqa kaynataña churaykuy. Mentira. Ladrón. Tayta Diospa palabranmi niwanchik. Manam chayna llaqta engañanata munanchu Dios Tayta. Proverbios capítulos 20 10. Apakuy kay palabrata. Dios no soporta esas dos cosas. Ni que engañes, ni que a ti te engañen. No. La preciosa, bendita, gloriosa palabra. Libro de Proverbios, capítulos 12, 22. Ama papay abominacionpi kawsaychu. Ama mamá abominacionpi kawsaychu. Qanmi ninki, abominación niqta uyariruspaykiqa, mayqan qariraq warmichanta saca vueltan, mayqan warmiraq o mayqan qariraq warmichanta saca vueltan, chaychik chay abominacionqa. Ay, papay, kaypim kunan chay abominacionqa kachkan. Libro de Proverbios, capítulos 12, 22. Pitaq liykunqa, amados hermanos siervos? ¿Alguien liykuwaqchikchu kay kuyayllapaq kawsaq palabrata? Si kaymanta libre kanki, allinmi kanki. Si kaymanta kay ukupi kawsanki, menosta piensay Señorwan ripuruyta. Cristo viene. Ñaqalla hermanonchik, kay direccionpi apariwaqninchik niwachkaranchik, ya estamos en los últimos tiempos. Llapa cristianokunam kachkan padecichisqaña, evangeliom chinkanqaña, paqarinllapas chinkachunña. No hay ni importa, hermanos, si qam kanki a cuentas con Cristo, nos vamos. ¡Nos vamos! El que persevera hasta el fin, este será salvo. ¿Acaso papay preparakuruptiki, Señor, permitironqachu qamta sufrinaykipi? No, papanchikqa uno por uno escapachinqaña noviakunata. ¿No te gustaría? Kuyasqa yuyaqta, kuyasqa hermanos, hermanos. Si alguien tuviera libro de Proverbios 12, 22, ¿quién lo tiene? A ver, papá, léelo, pastor. Amén, hermanos, dice la palabra en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Tayta Diosqa chiqninmi llulla runakunataqa, chiqap rimaqkunatam ichaqa kuyan. Amén. Gloria a Dios. Kunan papay, a ver, papitokunata tapuchaykusaq. Pastor, manañam llullakuniñachu ñuqa cristiano kasqaymanta. Claro, católico vidapiqa mana palabrata yachaspaqa gustawaranchik palabra ociosa, bromas pesadas, así, asá, así, nispa, pero llullakuypas gustakuwaranchik. Hasta ñuqapas chayta ruwarani. Soy sincero. Ahora, kay cristiano kasqanchikpiqa manaña llullakuqkuna. A ver, makichakita uqariyku, pastor, ya no miento niqkuna. Vamos. Wakin sin querer queriendo baja, sube. Chay ninanqa mama a veces llullakurun, a veces mana, a veces llullakurun, a veces mana. Y kimsa yupay chay huqarin. A ver, hermana chaykuna, pani chaykuna, a ver, warmikuna. Manaña llullakuqkuna makiykita huqariy alto suman. Uno, dos, tres, cuatro. Cuatro chayachkaymi warmi. Y haykapkamataq mama chaytaq ruranki. Hinaptinqa chayqa nisqam, hermanas amadas, palabra mentira, hermanos, es abominación. Ninchu castellanopi icha manachu? Abominación ninanqa, kayman a ver asuykarachimusqayki, allqu wañusqa asnarikuchkaqta, felizchu papay tiyanki? Manam. Chaynam chay palabra mentira. Por eso, amados hermanos, libro de San Juan, capítulos 8:32, la verdad os hará libre. Ciertota papay willakuykuy imata haykata ruwaruspaykipas, autoridad kaspaykipas, arí kaynallam gastoykupas, kayqa aprobakamunmi o manam, realidad, porque los ojos de Jehová te está viendo. A su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Manaraq destrucción hawaykipi kachkaptin. Manaraq Tayta Dios piñakuyninta hawaykiman chayarachimuchkaptin, papay, sea sincero. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen sí, Señor? Haykataq kusisqa? Haykataq kusikunkichik, mama? Kunanqa llullalla. Imapaqpas valenchu cristiano kasqanchik. Maynataraq kay autoridadninchikkuna qamkunata riqsisunkichik, autoridadta hayka qariraq warmiraq kaypi creeykachikachka. Autoridad engañaykuq kachkanmi kaypi. Mami escapawaqchu Diospa ñawinmanta. Ahora vamos a voltear el disco. Kayna kay cristiano ukupi, autoridadninchikkuna, pastorninchikkuna, paykunata hayka vistaq creeykachirankichik. A ver, sean sinceros. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Kunanqa llapa runakuna kayna tin, wak pastor wiyuchata qawaruwan, wak diácono kinrachanman qawaruwan, imananitaq paytaqa hukmanta qawawan. Risaqchu kay cultota, así? Miqueas 6:3, vamos. Libro de Miqueas 6:3, kayta apakuy mamá, hinaspaykim jovenniki señoritaykim kachkan mana cultoman riy munaq runata nin, paymi culpable, paymi riki ñuqataqa hukmanchata qawawara, chaymi mana ñuqa riniñachu riki wasinta. Ahorita vamos, hermanos, kutispaykim papelotichata rantirunki, papelchapi qillqaruy, hinas dormitorionman laqaruy chay catrin patanman liyinanpaq. Libro de Miqueas, capítulo 6:3, nin kaynata palabra. Pueblo mío, hay una coma, con signo de interrogación, habla esta palabra y dice, ¿qué te he hecho? ¿En qué te he molestado? Respóndeme contra mí. Papanchik tapuyku. Llapa chay mana cultoman riy munaqta. Ñuqachu hijo qanta alto cielomanta respetoypi faltarurayki? Ñuqachu resentirachirayki? Ñuqachu qarqururayki? Ñuqachu ama hamuy nirayki? Respondiway. Ima nispam huk punchaw qam respondenki? Señor, warmimi. Señor, diáconom. Señor, congregante masimi. Señor, huknin integrante masimi. Señor, chay bombo tocaqmi. Señor, chay tubistam sintichiwara ninkichu? Palabra nin, maldito el que confía al hombre. Bendito el que confía a Dios. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? A su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Ciertoypa pastornikichikqa, maymanta hamuq kaspaykipas, ciertoypa pastorqa pruebatam pruebarusunkichik. Es que ñuqaykuta pruebawankum pastorniyku. A propósitotam, hermanos, quizás mikuyta preparachin, hinaspanmi wakin tales, tales, más o menos riqsin, tal hermano, tal, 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 chaykunaman mana aychayuqta qarayku. Sutichachalla mana imatapas reclamakunchu, upallachalla, hinaspa qayarun, ah, qamkunam kay pruebasqayta aprobarunki, qamqa kanki verdadero hijo de Dios. Ahora sí coma recién. Wakin qaykuna, ah, ñuqamanqa falta su trucha, no hay su carne, no hay su carne. Qaychipayaspan mikuyta munanchu. Desaprobados. Desaprobados. A su nombre. A su nombre. Chaynam panikunapas kaypi tiyachkan. Manachu achkachata qaraykurun? Manachu puntachata qayaykurun? Manachu hamuy niykurun? Chaychallamanta munanñachu riyta. Pero palabram nin, hamuchkanmi, advertishkaykim, ama chayta ruwaychu. Qamqa hamuy sirviwaq, mam ñuqachu resentichirayki, ninmi palabra. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Haykataq kusikun, hermanos? Hermanonchik mayor, presidente kaypi kachkan seguramente. Hermanonchik pastor Cirilo, kay siervokunata pruebaykurunman, hermano pastor, qamqa, qam lluqsinkim kunan, manam allinchu kanki, vidaykim grave. Allinchik, ay, gloria a Dios, tú lo has dicho, aprobado. Pero wakinqa, evidencia, imatataq ruwaruni, qamqa ima allintaq kanki, ay, desaprobado, papi. Así mi pastor me ha aprobado. Hermano Teodoro, mañana recibes tu disciplina. Tal hora estás aquí en la oficina. Gloria a Dios. Iglesia esa cosa pasani. Chayruni, ahí estaba pastor. Papito, buenas tardes. Bendiciones, hijo. Pastor, imamantaraq hayka watapaqraq imaraq disciplinaruwanqa. Pastor ni abrazaykuwaspan niwan. Yo no te he hecho llamado, hijo, para disciplinarte. He probado tu fe. Huknin pastor masikitam chayna pruebaykurani hinaptinmi yaqalla mikuruwanpas. Ima ruwasqaymantataq pastor, ¿qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? Imatataq ruwaruni? Warmiywanchu peleani, congregacionwanchu pelearani, imamantataq pastor? Imatataq, a ver, sácame la cuenta, sácame la conclusión. Porque honorniyqa, honrayqa valenmi niruwanraq. Ay, desaprobado chay pastor, chakisinqa maynam sinqan qhawasqantapas yachanchu. Qamqa, hijo, manam imatapas ninkichu, has aprobado, hinaspaykim tal anexota pasakunki, vaya, predica la palabra, a su nombre, a su nombre. Kay integrante banda pipas propinachankuta quykunqa pastor, iskay kimsaman mana qunqachu a propósito, hinaspan semanamantaña qunqa. Sutichallam chay ciertoypi cristianokuna ni imatapas rimanqachu. Semana kanqa taytapa palabranwan allin adestrado, ay Dios mío, mayna maynamanpas sinqan qawayta yachanqa, y ñuqaqa, y ñuqaqa, ñuqaqa, ñuqaqa locoyarunqapas kanmi. Así se prueba el mejor padre. ¿Cuánto es en gloria a Dios? A su nombre. A su nombre. Alabanzata yachanchik. Prueballa pasaq runaqa Dios Taytallaypa kuyakusqansi. Chaymi niykillapa hijoyasqa. Allinta taytata sirvinki. Tayta Diosmi pruebaykun vidaykipi. Hinaptinmi llapa uma sapakunañataq ninqa, imatachik wak hermanaqa ruwarun, anchachu qusanwan pelearun, seguro cucharunwanpas talinakurun. Chay Dios castigachkan. Yachanchu uma sapa maynam sinqan qawasqanta. Dios está probando. Si por su rebeldía, chayqa Tayta Dios correccionnin, por kuyaspan corregichkan. Haykataq kusikunkichik. Haykataq kusisqa. Precioso palabra, maravilloso palabra. Vamos. San Lucas 6, 24. San Lucas 6, 24. Qawaykusun Diospa palabranta. Precioso palabra. Maravilloso palabra. Excelente palabra. Imaninta kay palabra. Mas ay de vosotros ricos, porque ya tenéis vuestro consuelo. Ay de vosotros los que ahora estáis saciados, porque tendréis hambre. Libro de San Lucas 6, 24 al 26. Vamos, estamos leyendo. Evangelio San Lucas, capítulo 6, versículos 24 al 25. Ya pachaykusunchik. Mas ay de vosotros ricos, porque ya tenéis vuestro consuelo. 25. Ay de vosotros los que ahora estáis saciados, porque tendréis hambre. Ay de vosotros los que ahora reís, porque lamentaréis y lloraréis. Ay, kunanmi wak qipachakunamanta jovenkunapas sipaskuna pitaya wak pobre runachata pusaramuptin luqyan chiklichanta kachuspan sayan. No sé por qué. ¿Tú crees? Yo no creo, ¿ah? Dice la palabra, yo no digo. Mañana te toca llorar. Mañana toca lamentarte. Mana waqay yachaq. Manam yanqaqa. Waqaytachu waqanki, chaypim pisapakuspayki waqanki. Porque la mano de Dios duele. Manam yachankichu qam achikanaykita, tutaykunaykita. Ama llapa amigoykimanqa inclinakuychu. Yachakuyta munay. Iquyarunki hinaptinqa chay amigoykiqa nunca rikurinqachu ladoykita. Pim ladoykipiqa humilde esposallaykim. Hasta simikimanpas mikuchinqa. Waqapakullaspan. Papanta, ayllunta, kastan, pastorninta. Hermanos, actividadtam ruwasaq. Qosallaymi wakna. Wañunan kawsanan yachakunchuqaya. Waqastinpas atendesaq, pero chay huk punchaw amigoykiqa. Huk punchaw makuch qawakaran pastorniykiqa imataq mascarillawan churakuykus ya está. Chaymanta wakcha tukuq hinampas qawarayamusun. Mam chayqa asuykusunkichu huk punchaw iquyaptikiqa. Noticiata yacharus, ah, sí, chay qaris riki iquyan. Ah, sí? Ojalá wañurunman. Wañuruptinqa warminpaq hipichallamantaq zapaton rantis chay ninanpaq chay uma sapapaq gracian kanmi riki. A su nombre. Chaypaqchu papay confiakuwaq chay amiguykiman. Confiakuyqa alto cielopi kawsaq Dios Taytaman. Payman pawaykuyqa. Sanuchallatam qayasunki Dios Taytaqa. Kayqaya kay palabra, los ricos, qullqicha kan, saksay mikusqa. Haykaraq paqarin escaparunqa Pawkaray llaqtata. Paqarinqa papay kaypim kasunchik. Paqarinqa qalaycham kaypi tarikusunchik. Tayta Diospa palabranta. Hawan domingotañas papay ay pumpuy, pumpuytapas mikukaykamunki miykimanta mikunayasuptikipas. A su nombre. A su nombre. Manan kasukuspaykiqa papay yanqancharuspaykiqa yanqan chay palabrata. Pero yuyarinkim huk punchaw. Uyarinkim huk punchaw. Kayqaya palabra razonta nin, llapa rico, llapa qullqisapa. A ver kay huknin versionpim nin, Jesús miró a los de a otros y les dijo, mire, Jesús miró a los otros y les dijo, ¿qué les dijo? Qué mal les va a ir a ustedes, los que son ricos, pues ahora viven cómodo y tranquilos. 25. ¿Qué mal les va a ir a ustedes, los que tienen mucho de comer? Porque pasarán hambre, pasarán tiempo futuro, pasarán hambre. ¿Qué más dice? ¿Qué mal les va a ir a ustedes, los que ahora ríen? Porque sabrán que llorar y estar tristes. Allqu chupan waqtasqa inqistin wasi ukuta yaykuramun, chaynam wasikiman yaykuykaramunki. Manam ñuqaqa umaymanta hurquspaychu rimayki, convencionaypaqchu rimayki. Hayka siervokunatataq, hayka runamasinchikkunawantaq tupaykuptin waqayanku. Puntataqa Taytapa palabranta aparani, puntataqa Taytapa palabranta willakurani. Mucho cuidado para ustedes especialmente. Chaymi señor autoridad niwaraku, alcaldía yaykurusunchik, regidor rey, porque hermanokunam qanwan imay horallaraq chayman yaykurrani. Imay horallaraq chayman yaykurrani. Hinaspaymi nirani, yachanim orakuyta, yachanim mayqanta mal kasqanta, bien kasqanta. Asikuq. Paqarinqa waqanqam ninchu palabra icha manachu. Kunan asikuq hina asikuchu. Mañana te toca llorar. La palabra Eclesiastés 3 adelante dice, todo tiene tiempo por si acaso. Todo tiene tiempo. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Papanchikpa palabran razonchu icha manachu. Chaymi papá qamkunaqa ama papi. Alabanzatam kuyaychallapaqta yachanchik. Hermanonchik pastorta qawarini de Aqchipata. Autoridad kaspaykipas papay allinta sayaykuy. Qasapatapi rimariykuy. Manam kay llaqta necesitanchu taytamanta maldición chayaramunanta. Llaqtapa aniversarionpi mejor cantanteta aparamusaq, ministeriota aparamuy. Mejorta aparamusun ruwarasunchik, expositorta chayarachimuy. Pasaq watapi Paucarbambapi kay alcalde hinaspanmi chakintapas cruzaykuspanraqmi taytapa palabranta uyarikun, hinaspanmi niykuwan, yaw serenazgoykunapas palabra de Diosta uyarin. Llapa tayta policiapas palabrata uyarin. Kay mundo secularpi kakun kay jarana llapa vispera, chaypiqa sasa cuidana, sikunakuchkanku, takanakuchkanku, hospedajekunamanmi yaykuchkan, borrachukuna malastanakuchkan, señoritakunam fornicacionman, casado qarim, adulterioman winakun, pero kunanqa gracias taytapa palabranta uyarikuniku, manos cruzadas. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Jalay, jalay, llapa salmistakunata qayarachin. Ñawiywanmi yupaykurani 66 sacos de arroz tondero. Llapa azúcar, llapa imatañapas yanuchisqa. Chaymi chay alcalde nisqa, mayqan ministeriopas, mayqan salmistapas sunquyta tukaykachinqa alabanzawan. Wiqiypa waramunqa. Chaymi primera puesto, hinaspanmi apakunqa 6 sacos de arroz. Yachaypaqmi ruwaykachkan. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Kunanqa ñuqanchikqa hina kachun. Hermanos, yo sé que ñuqapa llaqtaymantapas qayna pasaq killata hamuspa llapa umasapakuna chayta Huancayupi residentes, carrera asnopas kanqam, carrera kututupas kanqam, warmikuna pelota pukllanqam, chaypaq residente colaboramuwayku, mam 10 centavoykupas chaypaq kanchu. Hinaptinqa, hermano, chay llaqtaypiqa hinañanchik iskay nisu, hermano, kanchu kay católico, todo taytamanta kutisllapa umasapa, huk punchaw hasta pastormanta cesadopas chayta hamusqa. Tayta Dios mana permitinchu chaypi tuparunaykuta kara. Allinta qunquraykachispa aqcharuyman kara palabrawan.